سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадислери бар. Бу намаз жувунмакъны баракатыны гьакъындан, иншааллагь, эсгерербиз. Ибадатланы инг де сыйлысы деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам намаздыр деп айтгъан. Намаздан сыйлы ибадат ёкъ. «Афзалул ибада ас-салату» деп гьадис. Шолай сыйлы ибадатны яшавгъа чыгъармакъ учун шогъар онгарылып намаз жувунуп гиребиз, къардашлар. Шо ниятындан башлап, дагъы ниятын этегенде де бир адамлар хантав болагъан ерлери бар. Оьзю: «Мен ният этдим намаз жувунманы фарзларын тюзетме фарз, Аллагьу акбар», — деп. Шо «Аллагьу акбар» деп айтмакълыгъынг булан, къолунга сув алып бетинге урмакълыгъынг, «Аллагьу акбар» деп айтмакълыгъынг булан, шундан шулай башлама гёрсете. Къолунг, насынг, ары-бери зат бар буса, булай иш уста затда жувуп, тазалап, тайдырып, булай нас зат, артда намаз жувунагъанда, сонг ният этесен: «Мен ният этдим намаз жувунманы фарзларын тюзетме фарз, Аллагьу акбар» деп айтмакълыгъынг булан ниятынг шо бетинге шулай ябушсун дей. Булай агьамият берип къарасанг да, къырыйына намаз жувунагъан адам бола межитде, затда. Оьзю ният эте туруп, «Аллагьу акбар», бети жувулуп да битип къалагъанлар бола. «Мен ният этдим намаз жувунма фарзын тюзетме фарз, Аллагьу акбар», — дей. Ният этген, бети де жувулгъан, къолларына чыгъып къала. Уже бетин жувуп битген ниятдан алдынгъы ери. Шогъар алгъасама ярамай шогъар. Бираз янгыдан жувунсанг яхшы бола деп айтгъанларыбыз бар. Биревге айтсанг, ушатмайлар. О саялы общий айтаман. Гёрюп. «Мен ният этдим намаз жувунманы фарзын тюзетме фарз», — деп айта туруп, «Аллагьу акбар» деп къолларына чыгъа. Ният этип битмеген, «Аллагьу акбар» деп айтмакълыгъы булан нияты муну бите. Бу ният этип битгинче бети жувулуп бите муну. Башлап «Мен ният этдим» деп айтып, намаз жувунманы фарзларын тюзетме фарз, «Аллагьу акбар» деп урдунг чу. Сонг артда эгичи жув. Къолунг буса да жув, аягъынг буса да жув. Уже шондан сонг шолар бары да шо ниятдан сонг гирише бу ишге. Гьали бола, оьзю бир затгъа мелишленип къалагъанлар бола. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта бизге: «Денгиз ягъада олтуруп намаз жувунамсанг да, уьчден артыкъ санларынгны жувма», — дей, гьажат болмагъан сонг. Мен айтып гетген кюйде, биринчилей, уьстюнде нажас зат бар буса, жувуп тайдыр. Тазалангъандан сонг, намазгъа онгарылгъандан сонг, уьчден артыкъ жувмагъа исраф бола сувну, гьарам бола, ярамай о. Бир-бир адамлар бола, эргишилер де бар, къатынгишилер де бар, шу бир аврув, васвас аврувгъа гирип къалгъанлар бола. Ма бу ериме сув тийдирмен, жува, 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 арты да ёкъ, алды ёкъ, бир кажин сув да бите, педира сув да болмай, жува, жува, жува. Негер иблис, алайгьи лаънатуллагьи алайгьи, адамны яхшы зат булан бузуп болмаса, зат, яман зат булан бузуп болмаса бир адамны, шайтанны иши яхшы зат булан буза. Яман зат не бола? Сени ичди ичдирип болмай, папирос тартдырып болмай сени, зина этдиртип болмай, урлатып болмай, яман зат этдирип болмай, гъыйбат этдирип болмай, Аллагьгъа асси ёлланы, гьарам болагъан затны этдирип болмай чы иблис. Шо заманда сени яхшы затны этдирип буза. Нечик буза? Муна шулай Пайхаммар айта тура бизге, саллаллагьу алайгьи васаллам: «Денгизни ягъасында намаз жувунамсанг да, уьчден артыкъ гьажатсыз жувма сени къолларынгны». Денгизни суву битеген заман океанны къырыйында. Эгер бизде денгизни къырыйында буса деп айта. Гьикмат бар чы мунда. Биринчи жувмакълыгъыбыз, бетибиз буса да, шо намаз жувунагъан санлар борчдан къутулмакъ. Бу борч. Биринчи жувгъаныбыз шулай этдир, бетибиз буса да, къолубуз буса да, шу борч болуп токътай. Шу борчну кютебиз. Экинчи жувагъаныбыз, уьчюнчю жувагъаныбыз бу суннат. Бир жувуп къойсакъ да, бир сув тийсе, шо таманлыкъ эте. Шо оьзю дазуву. Гьа, экинчи жувмакъда, уьчюнчю жувмакъда бу суннатгъа гире. Гьа, дёртге, бешге, алтыгъа чыкъдынг, бу гьарамгъа гирип токътайсан. Англашыла чы, муна сени иблис бузагъан ери бизин тиймегендир, дагъы да яхшы этип къойгъан, болмагъандыр. Болгъан, бары да гелген ерине. Юрекге шулай шек-шек салып къоя. Шо инсан оьзюню нафсы булан ябушма герек бола. Бир ай, эки ай тырал, ола мен гьарам зат неге этемен? Сувну харжламакъ исраф бола деп айтып, сен тыралып турсанг, шо аврувдан къутулмагъа сагъа ёл бар. Амма сен шону айтгъанын этип турсанг, бир намаздан бир намазгъа ерли жувундурта сени. Киринме гирсенг де шолай бола. Намаз жувунамсанг да шолай бола. Намаз къыламсанг да шолай эте сени. Ял намаз этме къоймай, алгьам охуп битип турагъан заманда не эте? Ма, ола ярты охугъанмандыр деп, шу валаллалинге чыгъып гелгенде къайтарып, алгьамдулиллагь деп янгыдан башлатдыра намаз ичин. Аттагьият мисалы шолай. Бир къылгъан намазынг намаз ичинден тозмаса, намаз салам бергенден сонг, ола мени юрегим Аллагьгъа бакъмагъан, хантав болгъаным деп, о намазынгны гьисапгъа юрегинге гийирмейген гьалгъа салып, бирдагъы керен къылдырта сагъа намазны. Экинчи къылгъанынг къабул болгъанны билемисен дагъы сен? Не де уьчюнчю къылажагъынг къабул болгъанны билемисен? Шу, къардашлар, имам Навави яза оьзюню китабында, бир инсан оьзю бир яхшы гьалгъа, бир таза затгъа тюшгенде болагъан аврувлар шулар деп айта. Масала, иманны 10 канзиси бар буса, мисалда, сен бир сегизинчи, тогъузунчу канзиге чыгъып турамсанг, 10-гъа чыкъсанг, пап-паракъ бола. Сени шо ерге чыкъма къоймай, сени уютуп тура бир ерде. Дагъы да яхшы этейим, дагъы да, сени яман этме хыялынг ёкъ чу сени. Бу намазны сюйген кюйде къылагъан, ярты-юрту намаз жувунагъан, бу гьарт-гьурт деп къылагъан адам да болмай бу къалмагъар. Мен яхшы этемен, бютюн этемен деп айтагъан адамгъа иблис де уьстюне къарыша, шону, шу оьзюню тузагъындан чыкъма къоймай, яман зат булан бузуп болмагъан заманда яхшы зат булан бузма къарай, къардашлар. Шугъар да агьамият бермеге герекли бола. Пайхаммарыбыз саллаллагьу таала алайгьи ва салламны артда иман салып, бусурман да болгъан бу Амр ибн Анбасат ас-Сулайми деп асгьабасы болгъан. Бу айта: «كنت وأنا في الجاهلية أظن أن الناس على الضلالة وأنهم ليسوا على شيء وهم يعبدون الأوثان». Мен ислам динге гиргинче де къарап, шу бизин адамланы юрюшюне, дин тутагъан кююне къарап эсиме геледи дей. Яни памятниклеге, скульптуралагъа агъачдан этип, Аллагь, Аллагь этип, шулар тутуп айлана. Шу бизин юрюшюбюз, шу бизин динибиз тюз дин болма кюю ёкъ деп айтып, эсиме геледи мен дей. Бу сагьаба айта. Памятникге, ташгъа оьзюбюз къолубуз булан этип, биз Аллагь деген, Аллагь болуп боламы бу? Шулай оьзюмде мен ойлаша эдим мен дей. Шо заманда дей, «فسمعت برجل في مكة يخبر أخبارا». Эшитдим мен дей, Маккада бир адам бар, шулай бир тюрлю-тюрлю хабарланы айта, башгъа динни уьйрете, гёрсете. Шону гёрген заманда, эшитген заманда мен дей, Маккагъа багъып, оьзюню тюесин де егип, Маккагъа баргъан бу. Бардым Маккагъа дей, бу къарайман дей, «فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم», шонда Мугьаммад пайхаммар алайгьиссалам тапдым мен дей. О пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам намазны, намаз жувманы гьакъындан шулай гьадислени сёйлей туруп, уьстюне бардым мен дей. Онда баргъандан сонг пайхаммар алайгьиссаламны алдында арив ону гёрюп, муна чы да бу дин, муна гьана шу айтагъан зат герти зат деп, пайхаммаргъа да арив иман да салып, бусурман да болуп, ону къырыйында хыйлы заман да къалып, артда мен пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорадым дей: «يا نبي الله, дагъы فالوضوء حدثنا عنه, намаз жувунмакъ, намаз жувунмакъ деп айтасан, шу не саялы жувунабыз шу намазны, не затдыр, не маънасы бар, не бола шу намаз жувунгъан булан? Туруп, намаз эретуруп къылып къойсакъ ярамаймы? Буну алдына бу жувунмакълыкъ да неге тарыкъдыр? Шу намаз жувунмакълыкъны гьакъындан сен магъа бираз айтсанг, англатсанг», — деп айтып, мен пайхаммар алайгьиссаламгъа айтдым, сорадым дей шу асгьаба айта. Шо заманда пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды дей: дагъы: «Эй, Анбаса, сен тынгла, эшит», — деп айтды дей. «Гьеч бир адам ёкъдур оьзю намаз жувунмагъа деп урунуп, башлагъан заман арив ниятын да ерине гелтирип, арив тап-таза кюйде бетин жувагъан заманда, арив уьч керен авзуна сув да алып, арив бурнуна сув да алып, арив сибирип бу магьасындагъы затларын да, бу бурнундан гелеген насланы да тазалап, арив къулакъларына да сувларын арив сыпкъырып, шулай башласа, — деп айтды дей, — оьзюню башындагъы санлардагъы гюнагьлары тайып тёгюлюп, тайып тёгюлсе болмас шу адам», — деп айтды дей. Аллагьу Таала оьзюню къулу, оьзюню алдына Аллагьны эсгермеге эретурагъан заманда, гьар санлар булан этген гюнагьлары чайылгъанны сююп, шо саялы борч этген бизге Аллагьу Таала шу намаз жувунмакъны, деп айтды дей. «ثم إذا غسل وجهه كما أمره الله إلا خرت خطايا وجهه من أطراف لحيته مع الماء». Сонг артда шо кюйде оьзюню бетин жувагъан заманда арив этдирип, лап ахырынчы тамгъан тамчысы булан, шо бети булан ондан-мундан къарагъан гиччи гюнагьлар бола, инсанланы билмей, гёзю гетип къалгъан, ай, огъар, бугъар адамланы гёрмесин деп айтгъаны, къатынгъызгъа къарап къойгъаны бола, аз-маз затлар шулар. Шуланы бети булан къарагъан гюнагьларын Аллагьу Таала шо намаз жувунмакълыгъы булан, Аллагь оьзю бизге уьйретген кюйде, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам арачылыгъы булан, шулай жувунгъан адамны бети булан этген хата ишлери къалмас шону, деп айтды дей. Сонг артда эки де къолун да жувса, терсеклерине гелтирип, шо къоллары булан, шо ахырынчы къолун сыпкъырмакълыкъ булан, шо бармакъ башларындан гюнагьлар да тайыр шо къолну, деп айтды дей. Шо кюйде башына масгь этсе, тюклери къаркъарасындагъы, шо да шону гюнагьларындан чайылмакъ себеп болур. Аякъларын жувмакъ булан, аякъларыны бармакъ башлары булан аякъларындан этген хата ишлери, юрюгенлери де чайылмакъ болур шо адамныки. «فإن هو قام», шо заманда Аллагьны алдында таза къул болуп эретурадыр. «وصلى فحمد الله تعالى وأثنى عليه ومجده بالذي هو له أهل وفرغ قلبه لله تعالى». Шо кюйде Аллагьу Таалагъа макътав этип, сююнюп, къуванып, оьзю къуллукъ этме, сужда этме тийишли болгъан бир Аллагьдан гъайры дагъы гиши ёкъдур. Шо Аллагьны алдына эретураман, жувундум, тазаландым, Аллагь. Шу мен жувунмакълыгъым булан, тазаланмакълыгъым булан мени къаркъарам, гьар санларымда этген гюнагьлардан да, Аллагь, чайылмагъа сен кёмек эт дагъы деп, юрегинде бир Аллагьны да тутуп, таза Аллагьгъа эретурса, деп айтды дей. «إلا انصرف من خطيئته كيوم ولدته أمه». رواه مسلم. Анасы тапгъан яш, ананы къурсагъындан чыкъгъан яшны гюнагьы болурму? Шу кюйде себепдир Аллагьны алдында биз эсгермек учун, Аллагь оьзюню къулун тазалайдыр. Аллагьу Таала таза болуп эретурсун мени къулум деп айтып, шу саялы буюргъандыр бизге намаз жувунмакъны деп айтды магъа Пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи васаллам, къардашлар, шу Расулуллагьны асгьабасы. Абу Гьурайрат айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам дей: «أتى المقبرة». Бу къабурлагъа баргъан, зиярат этип, ондагъы асгьаблагъа дуа этмеге, Бакъи къабурлагъа баргъан заманда зияратгъа Расулуллагь дуа этди деп айта. Оьзге асгьаблар да бар. «السلام عليكم دار قوم مؤمنين وإنا إن شاء الله بكم عن قريب لاحقون. وددت أنا قد رأينا إخواننا». Шу Пайхаммар алайгьиссалам этген дуа Бакъигъа баргъанда. Бу бир къайдасы. Нече тюрлю къайдада эсгерген Расулуллагь. Аллагьны саламы болсун сизге, гьей бусурманланы ахырат абзары, деп айтгъан. Аллагь буюрса, иншааллагь, кёп узакъ къалмай, сизин артыгъыздан биз де етишип, сизге де ёлугъажакъбыз, деп айтгъан Пайхаммар. Ай, ахыратгъа гележекбиз. Нече де чи сюе эдим дагъы мени къардашларымны гёрмеге, деп дагъы да эсгерди Пайхаммар, дей. О заманда асгьаблар айтды, дей: «أولسنا إخوانك يا رسول الله؟» Эй Расулуллагь, ким къардашларынгны гёрме сюесен? Муна сени янынгда къазаватда да, къайда да, рагьатда да, тынчда да биз сени булан турабыз. Дагъы да ким къардашларынг бар дагъы сени, сен гёрюп болмай турагъан, деп айтды. Биз айтдыкъ, асгьаблар айтгъан. О заманда Пайхаммар айтды, дей: «أنتم أصحابي, сиз мени ёлдашларымсыз», — деп айтгъан. «وإخواني الذين لم يأتوا بعد», мен айтаман, гьали де гелмеген, менден сонг артда гелеген къардашларым айтаман мен, ювукъларыма айтаман. Сиз мени булан бирче болушлукъ этип турагъан, сиз мени ёлдашларымсыз. Мен къардашларым, артда гелеген къардашларыма айтаман. Шоланы булан бир гёрмели, шоланы булан бир ёлукъмалы деп айтып, шолагъа сагъынаман мен деп айтды Пайхаммар саллаллагьу таала алайгьи ва саллам. قالوا كيف تعرف من لم يأت بعد من أمتك يا رسول الله. О заман асгьаблар дагъы да айтды: «Эй, Аллагьны элчиси, сенден сонг къачандыр эсе гелеген оланы сен нечик таныйсан? Гёрюп къаршы болуп къалса да оланы, сени умматынг кимлер, къардаш, къурдаш, ону не билесен айырып?» — деп айтып сорады асгьаблар дей. О заманда Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей: قال: أرأيت لو أن رجلا له خيل غر محجلة بين ظهري خيل دهم بهم ألا يعرف خيله؟ Эй, асгьабларым, деп айтгъан, бир йылкъы бар, бир ат йылкъы. Бары да бир тюс, масала, ат къызыл буса къызыл, акъ буса акъ. Шону арасында бир ат бар, бир къызыл атланы арасында, масала, аппакъ мангалайы да булан топар-топар къашгъа ерлери бар, белакъ, бир арасында бир белакъ адам болса, ат болса, шону танымаймысыз, шо сизин атыгъыз деп айтды дей. بلى يا رسول الله, таныйсан, танымай болам. Аппакъ атланы арасында къара ат буса, шулай къашгъасы бар зат билине чи деп айтды дей. Шо кюйде деп айтды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: فإنهم يأتون غرا محجلين من الوضوء وأنا فرطتهم على الحوض. رواه مسلم. Шо кюйде мени умматымдагъылар да, артдагъылар оьзлени намаз жувунгъан санлары магьшарны майданында аппакъ болуп нургъа батып болажакъ. Шо нургъа батгъан санлары булан айыражакъ мени умматымны деп айтды дей. Бетлери, къоллары, аякълары оьзге умматланы арасында шолай къашгъасы бар ат йимик, шо кюйде мени умматым айрылажакъ, намаз жувунгъанлар деп айтды дей. Шоланы да алып, барын да къуршап, мени бассейн, ондагъы гьавузума алып баражакъман, муна ичигиз деп айтып, шо гьавузгъа жыяжакъман шо мени умматымны, шолагъа сагъынгъанман, бир гёрмели шоланы деп, шоланы айтаман мен деп айтды, къардашлар. Къарагъыз, къардашлар, нечик затдыр намаз жувунмакъ. Намаз жувунгъан заманда كما أمره الله дей, Аллагь оьзю уьйретген кюйде, мекенли кюйде, таза кюйде, ярты-юрту жувунмай, артыкъ кёп жувунуп, кагьракълагъа, гьарамгъа гирмей, оьзюню дазуву булан жувунуп, шолай бажаргъан адамгъа, иншааллагь, Расулуллагьны шафааты табулажакълыгъына бир де шек ёкъ. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадислеринде бир адамгъа бир зарал болса дей, ай, терекге минип йыгъылып гете, атына мине, не бола, шо адамгъа бир зарал болса дей, шо бир мусибат гелсе, шогъар къыйынлыкъ гелсе дей, шо намаз жувунгъан намазы булангъы вакътимиди, намазы ёкъ вакътимиди дей. Оьзюню намазсыз вакътиси буса, гишиге айып салмасын, оьзюгер оьзю этсин айыпны о деп айтгъан, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Герти муъмин адам тюгюл эсе, намазы булан туруп болмас деп айтгъан гьадис бар, къардашлар. Герти муъмин адам тюгюл эсе, оьзю киринме борчлу болгъан заманда тез киринип де таяр. Дагъы дюнья иш машгъуллугъуна къарамагъа гьарам бола. Сонг артда да деп айтгъан Пайхаммар алайгьиссалам, намазы бузулгъандокъ, намазы булан да турмагъа къаст этежек. Шу хасиятгъа герти муъмин адам тюгюл эсе етишип болмай деп айтгъан, къардашлар. Ашаймысан да, опурагъын гиемисен де, ёлда турамысан да, не этемисен де, даим шо инсан оьзю намазы булан турмакъ, шо, къардашлар, уллу берекет. Сен билмейген кюйде. Уллу баракат бола, къардашлар. Бир-бир адамланы гёргенбиз, шо намаз, шо къыш буса да, яз буса да, даим намазы булан турагъан халкъ бар. Сукъланасан къарап. Бир де къыйын зат тюгюл. Шогъар бир сен бир жума шогъар инсан къаркъарасын шо къайдагъа уьйретсенг, сен намазсыз турсанг, бир сагъа сен инанмайгъан, базмайгъан йимик болуп къаласан. Бир интерес этип къарайгъыз. Кёп халкъ да бар арабызда намазы булан турагъанлар, алгьамдулиллагь. Жувунма онгайлыкълар да бар. Нечакъы рагьатлыкълар да бар. Масала, бир адам эртен сегиз вакъти намазы булан тураман, савап бола деп айтып, бир обычный намаз жувунду. Намаз этемен деп айтагъан ният булан жувунмагъан шу. Амма намазны вакътиси гелип къалса, намазын барып намаз этме ярамай шогъар. Неге? Намаз этемен деп айтып, намазгъа ният булан жувунмагъан инсан. О саялы янгыдан намаз жувунма герек бола. Масала, Къуран охума сюйдюнг, намазынг ёкъ. Сагьат бир 9 вакъти. Намаз къыламан деп айтагъан мурадынг ёкъ чу. Къуран охумагъа гьарам бола, Къурангъа тиймеге, Къурангъа тиймеге гьалаллыкъ ният булан сен намаз жувундунг. Узакъ заман олтуруп, намазны вакътиси гелип къалды. Ма гьали мен намазым бар деп туруп намаз этип къойма ярамай сагъа. Неге, сени мурадынг Къурангъа гьалаллыкъ учун жувунгъан эдинг. Маънасын англаймысыз? О саялы, гьали мен намаз жувунуп къояйым гьали, намазгъа гьали де хыйлы заман бар, мен намаз къыламан, шу намаз жувунмакълыгъымдан бузулмай къалса деп айтагъан ният булан жувунсанг, эртенден ахшам болгъунча бары да намазны къылып турма ихтиярынг бар. Муна шулай ерлерине де агьамият беригиз. Абдуллагь бин Бурайда айта, عن أبيه رضي الله عنه، عنهما: أصبح رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فدعا بلالا. Бир гюн, дей, эртен болгъан заманда Билал асгьабаны чакъыргъан Пайхаммар алайгьиссалам. فقال, Билалгъа айтгъан: يا بلال، بم سبقتني إلى الجنة؟ إني دخلت البارحة الجنة فسمعت خشخشتك أمامي. Я Билал, деп айтды Пайхаммар алайгьиссалам, не этип сен мени оздунг, деп айтды, дей. Гетген гече тюшюмде женнетге гиргеним мен, женнетден гезийдим, айланадым. Къарайман, бир аваз бар, юрюп айланагъан. Яни менден алдын ким гелген экен, къарайман, Билал, женнетде сени гёрдюм, къара, менден алдын гирип къалгъансан женнетге. Нечик гирип къалгъан эсен, деп айтды, дей, Билалгъа Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. О заманда Билал айтды, дей: «Гьей Аллагьны элчиси, о муаззин будун чу о. Мен намаз чакъырып, намаз чакъыргъандан сонг эки ракаат суннат намазны да, не вакъти мени намазым бузулгъандокъ, намаз жувунуп тюгюл эсе де, бир заманда да къоймагъанман мен», — деп айтды, дей Билал. Ай, намазсыз айланмагъанман, не къысгъача. Мен намаз, будун болуп намаз чакъырып, намаз чакъыргъандан сонг эки ракаат намаз да къылгъанман мен, дей. Шону да къоймагъанман, дей. Орамда, ёлда, къайда буса да намазым бузулуп къалса, гьали де намаз заман бар, гьали де деп айтып, биз адатда намазны вакътисине гёре обычно жувунуп къала кёп халкъ. Мен намазны вакътисими, тюгюлмю, огъар къарамагъанман. Шу намазым бузулгъандокъ, إلا توضأت, инг де гьазир намаз жувунуп тюгюл эсе мен къоймагъанман. Гьа, о заманда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды, дей: «لهذا, шу зат саялы чы дагъы, Билал», — деп айтды, дей. Гёресиз, къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа Билал асгьабаны хасиятын, яхшы арив хасиятын бизге ача тура, гёрсете тура. Расулуллагьдан алдын гирген этип ону. Къара, Аллагь Таала нечик гёрсете. Аллагьу Таала гёрсетмесе, Пайхаммар къайдан билсин муну? Менден алдын женнетге гирип гёрдюм десе, не амал этесен, дей Расулуллагь? Намаз чакъыргъан сонг эки ракаат суннат намазны да къоймагъанман, дей. Намазым бузулгъандокъ тез-тез жувунуп да тургъанман. Билмем дагъы шулар, дагъы шу саялы чы дагъы, Билал, деп айтды. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, бизге де. Шулай бузулгъаныбыздокъ гьазир жувунуп, шу къайдалагъа бизин къаркъарабызны уьйретме къарайыкъ. Иншааллагь, оьзге затларыбыз да баракатлы болмагъа умут. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь.